Mustpeade vennaskonna ajaloo alguse märke Vanas-Tallinnas vaatasime eelmises saates. Vennaskonna omaaegse jõukuse mõõt linnaruumis on Mustpeade maja Pikal tänaval. Kas on veel mõni märk linnaruumis, mis Mustpeadest jutustab? Üks koht, mis on natukene nurga taga, aga mida mulle alati meeldib üles otsida, on 1560. aasta lahingupaik, mis on kusagil seal Pärnumaante viadukti juures ja sellest küll Mustpeade enda lahingus langenud Mustpeade mälestustahvel ei ole säilinud omal kohal. See oli viimati dominiiklaste kloostris, ma arvan, et see peaks praegugi seal olema veel. Aga sellest on üks rist on oma koha peal säilinud, see on Blasius Hoogreve rist Marta tänaval. Et kes trammiga tondile sõidab, võib natuke varem maha tulla ja seda vaadata. Jah, siin Nigulistes on säilinud kahjuks küll väga kahjustatuna ka Mustpeade vennaskonna hauakivi. Eriti varajasel uusajal muutus kombeks, et gildid ja vennaskonnad muretsid endale korporatiivse hauakivi, kuhu siis, mille alla oma liikmeid matta. Ja Mustpeade hauakivi on selline uhke ja suuremõõtmeline nagu ühele eliitvennaskonnale kohane ja loomulikult on ka see kaunistatud vennaskonna embleemiga, ehk siis selle Mauritiuse moorapeaga, tema profiiliga. Ja see hauakivi on valminud 1559. aastal. Jätame suunud Mustpeade külmad hauakivid ja katsume empaatiavõimet ja ajaloolisi teadmisi appi võttes sisse elada nende vaimuellu. Mustpeade religioossest pühendumisest jutustavad altarid Niguliste kirikus ja kirjarullid Tallinna linnaarhiivis, kus esimene dokument Mustpeade kohta on pärit 1400. aastast. Täna liigume keskajast meie aega ja kirikust ilmaliku ellu. Vist ühe nimekirja. See on Mustpeade vennaskonna vanim säilinud vendade raamat, kus on nimekirjad alates 1446. aastast kuni 1449. aastani. Ja seda on peetud, seda raamatut niimoodi võtame mõne koha lahti, kus need nimekirjad hakkavad. Ehk siis jõulu- ja vastlajootud ajal on pandud need vennad, kes kohal on kirja. Siin figureerib ka külalisi, et kõik need tingimata ei pea olema vennaskonna liikmed, aga no seda siis traditsioonile toetuvalt nimetatakse vendade raamatust. Ja no siin ongi just, et no näiteks aastal 66 siis olid šafferid, ehk need lauaülemad, kes pidu korraldasid. Ja. Hans Brecht ja Hans Karthusen ja siis jõulude ajal Tove Einachten pandi need vennad kirja. On näha, kuidas ametid vahetuvad ja käekiri vahetub. Igal järgmisel peol on olnud uus kirjutaja. Mõnedes linnadokumentides on nii, et on näha, et nad on palganud linnakirjutaja. Siis seda raamatut peab järjest väga mitu aastat sama käsi. Et sa tunned nagu käekirja järgi või inimese vaatad ära, eks ole? Täpselt nii ongi. Seda linnaraamatutega annab hästi teha, aga see ei ole nüüd, eks ole, linna dokumentatsioon, vaid see on ühe vennaskonna oma. No, ta on algselt arvatavasti olnud veel ka lahtistes vihikutes niimoodi, et ta on siis kunagi, kui see pakk piisavalt suureks läks köidetud arvatavasti. No siin kajastub jah selline vennaskonna see lõbusam pool. Pidupool, jah. Need jõulujoodud ja vastlajoodud, mis olid, mille poolest Tallinna vennaskond ju kuulus on või mis on see tema elu kõige nähtavam pool, jah. Ühised pidustused jällegi mängisid väga tähtsat rolli kokkukuuluvustunde tugevdamisel ja säilitamisel. Ja tõepoolest põhirõhk nendel pidustustel oli just nimelt joomisrituaalidel, mitte niivõrd söömisel. Ja
seda näitab ka see mustpeade hõbedakogu, et siin on selliseid individuaalseid peekreid, aga nende kõrval on siis sellised toredad, mahukad silinderkannud, mida kasutati ringjoodu tseremoonial, ehk siis neid kanne anti käest kätte ja igaüks rüüpas sealt lonksukese. See vara tekkis neile väga mitmel moel. Mõned esemed muretses või tellis kullasseppadelt vennaskond ise. Väga palju esemeid on kingitud mustpeade vendade poolt ja samuti on kingitusi vennaskonnale teinud Tallinna väisanud kuulsad külalised, nende hulgas siis ka vene tsaarid. Nii et see kogu on, ma ütleksin, Euroopa üks uhkemaid ja mitmekesisemaid ja kujunenud tõepoolest väga mitme sajandi jooksul. Et kahjuks keskajast on säilinud kõigest üks ainukene ese, et paraku Liivi sõda ja ka teised Eestimaa pinnal möllanud sõjad nõudsid oma osa, et alati kui oli vaja palgasõduritele maksta, siis läks linnavalitsus ehk raad jälle gildide, vennaskondade ja ka kirikute hõbevara kallale nõudis need välja ja laskis müntideks vermida. Nii et seetõttu jah, vanematest perioodidest on esemeid vähem. Aga sees on väga märgiline just seoses mustpeadega, see väike linnukene. Jah, loomulikult tegemist on täiesti unikaalse asjaga. Tegemist on siis hõbedast papagoiga ja see on rändauhind, mis anti papagoi laskmise võitjale. Nimelt keskajal oli üheks väga populaarseks meelelahutuseks ja võiks öelda võistlus spordiks papagoi laskmine, mida siis toimetati väljaspool linna ohutuse mõttes. Tegemist oli puust papagoiga. See oli siis selline linnukujuline märklaud, mis asetati kõrge posti otsa ja siis püüti ammuga seda lindu tabada. Ja kes linnu siis posti otsast alla läskis, see kuulutati võitjaks. Tema aunimetuseks oli kuningas ja 9 aastaks anti talle siis rändauhinnana selline tore hõbedast papagoi. Et järgmisel aastal läks see järgmisele võitele. Vallalised noored mehed. Vallalised noored mehed, jah. Ja kui nad abielluvad ja muutuvad paikseks, siis said neist enamasti suure gildi liikmed, mis on siis Tallinna, keskaegse Tallinna niisugune koorekiht igal juhul. No siin ongi just see vahe, et mustpead, kuna nad olid kaupmehe sellid ja neil oli väga rändav eluviis, siis nad ei olnud tegelikult ühegi linna kogukonnaga nii tihedalt seotud. Nad tegelikult on ikkagi mingil määral nagu külalised, kui nad siin tegutsevad. Ja siis alles abielludes saavad ühiskonna täisväärtuslikeks liikmeteks. Et see paiksus ikkagi toonase kaupmehe ja ka kaupmehe selli elus, noh, see ei ole nii isenesest mõistetav, eks ole? Ei, sugugi ei ole. Noh, see 15. sajandil, kus kaupmehed ise enam väga palju ei reisi. Noh, nad just saadavadki selliseid kaubaselle. Ja siin ongi pidudel ju teinekord ka näha, et osa vendi on ilmselt kusagil välismaal, et ajamas äri asju ja sellepärast neid ei ole. Et nüüd me jõuame selle kõige esimese, kõige vanema hõbedast hirvejalg pokaali juurde. Ja selle saamislugu on omamoodi huvitav, selle killuke Tallinna kultuurilugu, et mustpeadel olid olemas puust valmistatud sellised kõrged, uhked, poolemeetrised pokaalid, mis olid kaetud ehtsa hirve nahaga ja mille alumises osas oli ehtne sõrg, et nendest on 2 tükki säilinud Tallinna linnamuuseumis. Ja kui tsaar Peeter I külastas 1711. aastal Tallinna,
kutsuti ta mustpeade majja lõbutsema ja talle pakuti juua nendest ehtsa hirvenahaga kaetud pokaalidest. Ja tsaarile mustpeade joomistraditsioonid väga meeldisid ja ta ütles vennaskonnale, et tasub neist ikka kinni pidada. Tsaar Peeter külastas Tallinna veel mitu korda ja 1721. aastal tuli ta uuesti mustpeade majja, et seal koos noorte mustpeadega pidutseda. Ja selleks ajaks oli ta siis kingitusena tellinud Tallinna kullassepalt hõbedast hirvejala, et vääristada neid traditsioone. Ja siin see siis ongi autoriks Tallinna kullassepp Peeter Wilhelm Polak ja selle pokaali kaas on siis kaunistatud tsaari emblemaatikaga. Peetri ajast jätkus seda ideed ka teistele tsaaridele. Jah, muidugi. Kas lähme vaatame ka järgmiste tsaari kingitud hirvealga? Siin on siis hirvejalg pokaal, mille vennaskond tellis tsaar Aleksander esimese annetatud raha eest. Ja selle ühel küljel võib siis näha tsaar Aleksandri monogrammi ja teisel küljel, mida kahjuks küll praegu näha ei ole, on siis mustpeade vennaskonna embleem, mida võib näha ka paljudel teistel mustpeadele kuulunud esemetel. Ja kokku on neid hirvejalgpokaale mustpeade kogus 5 ja tervelt 4 neist on siis siin hõbedakambris väljas. See vennaskonna ajalugu on hästi pikk ja nende sajandite jooksul on ta palju muutunud. Mõned asjad on jäänud samaks väga pikka aega ja mida rõhutatakse, et see on alati nii olnud. Aga just näiteks see vennaskonna sõjaline külg, et seda on uus ajal väga pikalt ausees hoitud. Seda vennaskonna ratsasalk oli see, mida linn alati välja käis, kui oli vaja pidulikku korteeži Rootsi kuningate ja Vene tsaaride puhul. Ja see on see, et mustpea vennad pidid hobuse seljas püsima ja igal ühel pidi olema munder ja kellel ei ole, maksab trahvi. See on väga pikalt see traditsioon kuni 1880. aastateni, kus seda funktsiooni nad täidavad. Nad ei ole otseselt linna sõjavägi, tähendab, kui päris tõsiseks läheb, siis palgatakse ikka palgasõdureid juurde, mis ei tähenda, et nad ka aktiivteenistuses ei oleks olnud. Aga see on niisugune üks funktsioon. Siis 1788. aastal asutavad nad tuletõrje meeskonna, mis on jälle selline üldkasulik algatus, mis on Tallinna kõige vanem tuletõrje tegelikult. No jah, aga see oli jälle nii-öelda noortel poistel oli lihtsalt lõbus nende kiivrite ja pritsidega seal ringi joosta. See on kindlasti alati ka uhke, aga neist on ikka kasu ka olnud. See nüüd tuletõrje ei ole ainult naljategemine. Et kui keskajal meil on selge sellise religioosse väljundiga vennaskond, siis uusaegne, nagu ma ütlesin, on palju üldkasulike ettevõtmisi ja aga ka niisugune klubiline vennaskond, kes jätkab oma tegevust, peavad oma koosolekud ja mul on tegelikult siin just välja otsitud üks 19. sajandi alguse protokolli raamat, kus on vennaskonna koosolekute protokollid. Ja kus on ilusti dateeritud, nad peavad neid üldkoosolekuid umbes 6 korda aastas. Ja siin on muidugi igasugused komissionid ka, kassakomission ja ehituskomission. Siin on sellised alam. Ja see kõik toimub siin aastal 1806. 1806 on see dateeritud. Siin ongi spritskomissioon. Turetõrje. Pritsimeeste. Paukomissioon siis soovitakse ehitus. Maja tahab ju alati hoolt. See on maja omanikul alati see
see häda. Ja noh, siin klaaritakse noh, niisuguseid üsna üleüldisi asju, et, mm-hmm. et noh, mis sellise vennaskonna käimas hoidmisega on, noh, sisse tulnud välja läinud kirjad, muud ette tulevad asjad. Aga tähendab, siis on see juba, elu on juba tunduvalt ilmalikum, et siin seda religioosset poolt ka veel on või pole üldse? Ei, ma pean tunnistama, et ma ei ole seda nüüd nii põhjalikult uurinud, läbi töötanud, aga see kindlasti on noh, palju rohkem niisugune asjalikum, et seda külge siin ei ole. No see ongi, kui küsida, mida üks selline klubi teeb, siis no esimene vastus, et nad säilitavad traditsioone ja no see traditsioonide säilitamine ongi siin peaaegu et põhiküsimus, et kuidas... No traditsioonid, see tähendavad mingid rituaalid... Täpselt. Ja üks tegevus, millega veel noored mehed toimetama hakkasid, oli keeglimäng ja sellestki on üks märk siin. Mustpeade majas oli olemas keeglirada. Siin on üks selline, noh, ütleme, vormilt küllaltki ilmetu pokaal, aga mis on jällegi huvitav just seetõttu, et tegemist on siis auhinnaga keegliklubist osavõtnutele. Selle pokaali kaanel näeme siis keeglikurikaid ja kuule ja terve pokaal on kaetud nimedega, kes siis on osalenud keegliklubi üritustel ja ees siis selle uhke kartuši sees on võitjate nimed. Käidi papagoilastmistel, pidutseti, joodi õlut, mängiti keeglit, võeti vastu saare ja muid kõrgeaususi. Mida veel mustpead isekeskis tegid oma vennaskonnas? Eks see oleneb ju, mis ajastust me räägime. Keegliga me olime jõudnud juba otsapidi 19. jõudsime 19. sajandisse. Aga kui korraks tulla tagasi keskaegsete traditsioonide juurde, siis enne rääkisime küll ainult papagoi laskmisest, aga neid tähtsamaid pidustusi oli mustpeade jaoks ju veel. Tegelikult neil oli aastas 4 suuremat jootu, jõulujoodud ja vastlajoodud, mis mõlemad kestsid umbes 2 nädalat ja mille käigus siis toimus väga palju erinevaid ettevõtmisi ja ka välilõbustusi. Ja kevade poole siis pärast papagulaskmist valiti koos suurgildiga ühiselt maigrahvi. Nii et mustpeade ja ka teiste gildide kunagised traditsioonid on olnud selleks põhjaks, mis on siis teatud moel edasi elanud tänastes vanalinnapäevades või keskajapäevades. Kui ma mustpeade tegevust niimoodi väljas poolt vaatlen, siis see meenutab mulle väga väga niisugusi väga üliõpilaskorporatsioone, kelle tegevusest tegelikult väljas poolt vaadates ongi raske aru saada. Imelikult lapsikud. Ei, no, nad edendavad seltskondliku läbikäimist ja noh, nende koosoleku protokolle lugedes, eks ole, on see maja haldamine ja noh, omavahelised näeklemised teinekord. Aga et see on seltskondliku läbikäimise üks vorm ja see et mustpead ja korporatsioonid on üsna sarnase olemisega organisatsioonid, see tuleb tegelikult ju ka sõnavaras välja, kui 19. sajandil nagu siin selles auvenna diplomis on just nimelt kasutatud korporatsiooni sõna mustpeade korps. Mhm. Kelle au liikmeks siis siin Georg Henrich Brockhausen 1863. aastal võetakse. Ja siin on noh, see blankett on trükitud just niimoodi, et siin on ära tuntavad mustpeade vennaskonnale tol ajal kuulunud, noh, siin on need kuulsad hirvejalgpokaalid, mis on tänaseni säilinud. Ja püha Jüri kujutis samamoodi. Need on kõik niisugused
niisugused esemed, mida iga mustpea ära tundis, noh, samuti selle deviisi siit alt. Ja. Mis see deviis on? Aut vincendum, aut moriendum, kas võit või surma. Kui ma vaatan seda mustvalget kujutist, siis mulle meenub, et siin sellel salbumis on midagi sarnast, ka see püha Jüri. Ja just nimelt, siin on lihtsalt nii-öelda vormistus on olnud vägevam. See on, mm-hmm. on mustpeade auks kirjutatud mustpeade marss, mille 90. Onega jalaväär rügemendi kapellmeister Gottfried Friesek on kirjutanud. Ja see on selle noodi mappi selline kaas, ja värviline variant. Siin saab selle siis lugupellil ette mängida. Ja ei salata, siis ta on veel ka tsaari selle poolt tsenseeritud. Das wollen tsensuurju v Gordi Rebeli. 1895, jah, on see täiesti... Kõik märgid on, ajamärgid on peal. Ajamärgid on peal, jah. Siin on üks näide veel vendade pildialbumist, kus on mustpeade kujutisi 19. sajandist. No näiteks siin on kolm vahvat mustpead oma täis mundris ja täis varustuses. Sellest ratsateenistusest sai ainult arsti tõendiga vabaks, ei olnud mingit teist varianti kõik pidid. Noh, mustpeade sellist elurõõmsamat külge kajastab vast see pilt, kus lõbus veinimeister. Kui ajaloolase käest küsida, et milline oli kõige parem aeg mustpeade jaoks? Me oleme ju jalutanud siin keskaegsete altarite ja linnulaskmist lugude juurest tsaari ootudeni. Milline oli see kõige aktiivsem aeg või kuidas teile tundub? See võib olla väga subjektiivne, sest sõltub ka see, milline aeg endale on nagu südame lähedane uurida. Jah, mina kui keskaja... uurija. Ikkagi peaksin mustpeade kõrgajaks just nimelt keskaega ja eriti siis 15. sajandi lõppu ja 16. sajandi esimesi aastakümneid, kui tõepoolest mustpead oma elulaadiga ja oma pidustustega andsid tooni kogu Tallinnas. Sel ajal nende jootude käigus oli ju väga palju selliseid uhkeid välilõbustusi, nagu rongkäike, tänavatel tantsimist, turniiri pidamist Raekoja platsil, kus siis mustpead imiteerisid rüütlikultuuri ja tegelesid mitmete selliste sportmängudega. Ja kõik see minu meelest oli iseloomulik just Tallinna kultuurielule, kuhu siis mustpead on jätnud tõepoolest kustumatu jälje. On kolm sellist massiivset albumit vana Tallinna vaadetega. Mustpeade vanem Klaus Scheel on 1936. aastal vennaskonnale kinkinud just selleks, et noored teaksid, misukene see Tallinn välja nägi vanasti. Algab selliste reproduktsioonidega vanadest linnavaadetest. Mitte just postkaardi ja kilukarbi omad, vaid tagahoovid ja mõned kohad nendest ka täiesti sellised, mida enam ei ole sellisel kujul. See ongi just nii-öelda vana Tallinna kollektsioon. Vaatame, siin on Müürivahe tänava vaate. Ta on organiseeritud just nimelt nii, et ta oleks tänavate kaupa. On üks uhke näide sellistest hilistest 1930-ndatest, millega ja kuidas nad tegelesid. No 30-ndatel käis väga vilgas Saksa kultuurielu mustpeade majas. See oli ju põhjus ka, sest ülejäänud Saksa seltsid olid või see seltskondlik elu oli nagu kinni pandud neid, või hääbunud. Neid väljundeid oli jah vähemaks jäänud. Ütleme nii, et eks muidugi Saksa kultuur omavalitsus ja et neid struktuure, kus sai Saksa asja ajada, oli ju veel, aga kindlasti oli see üks selliseid kesksemaid kohti, kuhu väga paljud kokku tulid. Kas see, et mustpead nii kaua said tegutseda, oli ka kuidagi seotud sellega, et nad ajasid nagu sellist
noh, niisugust oskuslikku poliitikat või ma lugesin Mustpeade sellest raamatust, mis Linnaarhiivis Mustpeade sünnipäeva puhul välja anti, et näiteks ka Konstantin Päts võeti selle vennaskonna auliikmeks ja pärast seda sai Mustpead kohe nagu kiiresti registreeritud või noh, mulle tundus, et nad olid nagu sellised osavad. Vaat seda on väga, väga raske öelda, eks 30. aastate sakslus oli ka selline, mis oli järjest rohkem ja järjest paremini integreerumas kohaliku Eesti ellu. Mustpeadel oli ka muidugi see, et neil ei olnud sellist traumat nagu aadlil, kes maareformiga maadest ilma jäi. Et ta kindlasti on äriringkonnad, kes on palju, palju lojaalsemad Eesti vabariigile, kui mõnigi teine oli. No mis ei tähenda, et nende poliitilised vaated ei oleks olnud selle ajal noh, et ei oleks olnud igasuguseid. Ehk siis selge Mustpeade vennaskonnas on olnud esindatud ka päris ehtsaid natsionaalsotsialiste, aga see ei ole kindlasti asi, mis seal tooni oleks andnud. Tegemist oli lojaalselt Eesti Vabariigi kodanikega, kes elasid siin oma elu ja ajasid oma asja. Poliitiline osavus on niisugune... Ei, ma lihtsalt mõtlesin, kui nähes seda, kuidas Päts sinna tuli ja noh, loomulikult, kui on sul niivõrd hea eeskostja... Ja, see ei tee paha. Noh, 30. lõpu Eestis ei olnud see midagi niisugust väga erilist. Ei olnud sugugi eriline spagaat. Mm-hmm. Noh, muidugi mõeldes, mis aeg see oli. Just nimelt, et see, seda teevad ka sarnaseid žeste teevad ka väga paljud teised organisatsioonid, kes on hoopis teises olukorras kui Mustpead. Siin kohal peaksid areenile astuma tänased vennad Mustpead. Olen neid kutsunud, aga nad ei soovi rääkida. Nad on teada andnud, et kokku on vennaskonnas 35 liiget ja sellest keskmisest kooliklassi täiest kolmandik ehk 12 venda elab Eestis. Kuna Mustpead on nõuks võtnud Mustpeade maja endale tagasi küsida ja vaidlus maja ümber on pooleli, ei pea nad sobivaks avalikus ette astuda. Nii tunnistas mulle kultuuripsühholoogia akadeemik Peeter Tulviste, kes hetkel on Eesti Mustpeade eestkõneleja. Nii ei saagi me teada vennaskonna Eesti missioonist ja visioonist. Aga mis muud kui meenutan hoopis ühte teist pretsedenti meie Eesti lähiajaloost. Lugu sellest, kuidas Eesti uue iseseisvuse algusaastatel tuli siia üks Balti juurtega von, Jakob von Ükskül. Et anda oma kulu ja kirjadega välja Eesti taassünni auhinda, et niimoodi tunnustada Eesti kultuuriinimeste tööd ja püüdlusi meie taasiseseisvus aastatel 1993 kuni 1997. Nii et kultuuril on kergem leida sõpru aadlimeeste seast kui kaupmeeste keskelt. On mõte, mis Mustpeade majatantsu taustal kummitama jääb. Aga nii kaua kui Mustpead on põrandal, läheme Mustpeade majja Tallinna Filharmooniasse kontserti kuulama. See koht on avatud kõigile.